àite. Tha sinn a-niste anns a' Bhaile Bhòid, air an Eilean Bhòid. Ach dè mu dheidhinn na muinntir Eilean Bhòid fhèin? An e botann a th' annta? Uill, gheibh sinn a-mach a dh'aithghearr. Hello a-rithist. Tha mi a-niste anns a' Bhaile Bhòid, air an Eilean Bhòid, mar a chanas mi na bu tràithe, ach feumaidh mi aideachadh, tha e gu math sàmhach an seo. Càit a bheil na daoine? Oh, hello. Honey, oh, stop, stop. Ciamar a tha thu? Sorry, I don't know what you're saying. Yeah, seo Baile Bhòid, tha sinn anns an Eilean Bhòid, agus dè mu dheidhinn na muinntir, an e botann a th' annta? Bot, you know, knob, are you a knob? What? You know, call me a knob? You're the knob! Oh. Knob? Chan eil mi a' ciallachadh sin. Oh. Oh. Mo chùl. Oh, Eileanaich. Ah! Mo chas! Tha e sneachda! Cuidich mi! Sgian. Oh, sgian, yeah. Seo. Bàtla. Dè th' ann? Oh, 's e sgian SatNav a th' ann. Tha e tighinn a-mach às an satellite. Rach seachad an cuisle air an làimh chlì. Ò, aye. Sgian SatNav, eh? Aye, sin. Tha e ag innse dhut dè dh'fheumas tu dhèanamh. Stad air cùl an dàrna cuisle cùil, geàrr an seo. Ò. Dè tha ceàrr? Ò, bha e meatair a-mach. Ò, God. Nuair a bha mi òg, sgeul mu dheidhinn caileag, bu dual dhi a bhith mòr, na h-oirean aice. Chan eil thu seinn ceart! Na sreathan aice. Agus na politics aice. Nuair a bha mi òg. Hello, a chàirdean, agus fàilte gu Ainm an Àite. An-diugh tha mi ann an Kirkintilloch. Ach dè tha Kirkintilloch a' ciallachadh? Uill, cha chuireadh duine coire ort nam biodh tu am beachd gun robh Kirkintilloch a' ciallachadh rudeigin mu dheidhinn an kirk agus an loch. Ach chan eil sin an fhìrinn. Tha Kirkintilloch a' ciallachadh the seat at the tap of the brae. Trobhad. Ò, tha mi faisg air a' mhullach. Ò, seo Kirkintilloch. Ò, fàilte. Ò. Carson a dh'fhreagair thu? Och, uill, chan eil e gu diofar. Tha diofar ann. Och, dè? Smaoinich. Chan e. Sgìth do bhramar. Cò thu? Ò, Aaron! Gun eireachd airson dignitas? Uill, carson nach cuir sibh fòn thugainn aig cuirasdhaibh.com. Tha sinn a' dèanamh coimeas eadar prìsean nan gangsters anns na sgìre agad fhèin, is nach leig sibh a leas sin a dhèanamh. So, carson nach cuir sibh fòn thugainn aig cuirasdhaibh.com. sin? Ò, am mullach. Ò, hey. Ò. Cò leig a-mach thusa? Ò, bha mi a' smaoineachadh gun robh mi a' chiad duine suas Beinn Aflaig. Chan eil. Hello, tha mi ag iarraidh faighinn a-mach nam faigh mi às leis a' Ghàidhlig an seo. Hi, sibh a' gabhail sgadan? Tapadh leibh. A' faighinn às leis a' Ghàidhlig. Seo pìos aran bhon a' chraobh sin. Tha e gu math blasta. Agus an seo, tha iad ag ràdh gur e plain bread a th' ann ann an Glaschu. Ach, agus cuid eile a' cumail a-mach gur e square bread, ged nach eil ceàrnag ann idir. Agus fiù 's naan bread, aran naan, air an taobh seo. Ri Fhaighinn A-nis, Òran Mòr na Gàidhealtachd le Bobby Mintz. Èist ri òran sgoinneil mar Eileen McRae, Ìm is Càise, agus an classic Damhan Allaidh. Damhan Allaidh, the little spider. Òran Mòr na Gàidhealtachd, an CD ùr bho Bobby Mintz. Cò ris a tha e coltach a bhith a' riaghaill san latha an-diugh? 'S e Scottie Dòmhnallach taobh a-muigh a' Phàlas Bhuckingham. Oh, hello, agus fàilte gu na naidheachd aig 9.37 uair. An-diugh, dh'fhoillsich an Dùnadh Eòrpach planaichean airson na ruidhle airgid ùr, am p-euro, a thoirt Roinn Eòrpa dà chreach, ceum nas fhaisge thugainn. Dh'fhaodte gum feum dùthchannan anns an Aonadh Eòrpach, ann an duilgheadas mòr le dheasbhaidh sa bhuidseat, am p-euro a ghabhail os làimh an t-seachdain sa tighinn. Bidh luach 2 p-euro do gach euro ann a-màireach. Agus sin e bhuam an-dràsta, a-nis an aimsir. Oidhche mhath. Hello! Fàilte gu an aimsir. Tha gaoth làidir a' tighinn a-steach bhon iar. 'S e deagh naidheachd airson tuathanas gaoithe. Ach, mar thoradh air seo, tha plana aig an riaghaltas ann an Westminster barrachd stèisean cumhachd niùclasach a thogail air feadh an dùthcha. Ach tha plana aig an riaghaltas ann an Dùn Èideann stad a chur orra. Ò, smashing. Agus bidh an ath latha math sa Chèitean. Oidhche mhath.